Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-qaili Fatimatu bid'atun minni man aghdabaha aghdabani wal qaili aidan ya Fatimah amma taradaina an takuni sayyidatan nisa'il mu'minin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat dan taufik serta hidayahnya dan inayahnya juga kita dapat pada sore hari ini berkumpul untuk memenuhi hajat daripada sahibil bait. Salawat dan salam semoga selalu tercurah atas junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau pernah bersabda, Rasulullah pernah bersabda, ujar Nabi, Fatimatu bid'atun minni man aghdabaha aghdabani. Bermula anakku Fatimah itu adalah darah dagingku, barang siapa yang benci dengan dia maka seolah-olahnya benci juga dengan aku. Dan atas keluarga Rasulullah dan para sahabatnya dan para orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau min yaumina hadza ila yaumil jazaa. Menyambung cerita daripada Sayyidah Fatimah yang semalam. Semalam kita sudah sedikit membaca cerita hidup daripada Sayyidah Fatimah. Nah, ini adalah sambungannya. Kita tahu bahwasanya Rasulullah pernah berucap, ujar Nabi, Fatimatu bid'atun minni. Fatimah itu adalah darah dagingku. Barang siapa yang muar lawannya sama muar lawan aku. Nah, sedangkan Duriyat Rasulullah ataupun para habaib itu mereka adalah darah daging daripada Sayyidah Fatimah. Berarti barang siapa muar dan benci sama dzurriyyatnya Rasulullah sama juga membenci sama Sayyidah Fatimah. Dan barang siapa benci sama Sayyidah Fatimah otomatis benci juga dengan Rasulullah, itu udah pasti ya Kak. Kenapa? Li'annal walad sirrul abi wa li'annal walad nuskhatal abi. Karena yang namanya anak itu adalah sirrul abi, itu adalah titisannya orang tua. Bila benci dengan anak, benci juga dengan orang tuanya, itu sama ya Kak. Nah jadi sekedar mengingatkan ya Kak, apalagi ini cerita sudah lumrah di media sosial ya Kak, yaitu apa yang terjadi sama Habibana Al-Habib Rizik bin Syihab ya Kak. Kita sudah melihat aja apa yang terjadi sama beliau. Satu aja ya Kak, satu jagasan kita. Bila kita kada tahu napa-napa, kada usah umpat komen, kada usah umpat mahwal napa-napa gini. Kita kada tahu dan kita kada jelas juga, kita kada ngerti juga permasalahannya, dah berdiam ya Kak. Kada usah umpat montong, umpat menyalahkan sidin ya Kak, karena kita kada tahu. Itu aja sebutingnya Kak. Dan semalam bahwasanya Sayyidah Fatimah ketika beliau berumur 18 tahun itu banyak di antara para sahabat-sahabatnya Rasulullah itu berusaha dan berkehendak untuk meminang Sayyidah Fatimah dengan niatan karena hendak mengambil berkat supaya dzurriyyat seorang, nasab seorang terkumpul lawan nasabnya Rasulullah. Karena Rasulullah pernah berucap, dzurriyyatku, titisanku, nasabku ya Nabi, andakannya lawan Fatimah bukan lawan aku. Nasabku tuh andakannya lawan Fatimah bukan lawan aku, ujar Rasulullah.
Makanya di antara para sahabat mereka berlomba-lomba, beberapa ikung hendak meminang Sayyidah Fatimah tak ketinggalan, yaitu Sayyiduna Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar umpat jua ya kah, padahal jakanya anunya Sayyidina Abu Bakar ini lawan Rasulullah itu mintuha ya kah. Mintuha lah anaknya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidah Aisyah dikawini Rasulullah, padahal mintuha ya kah, padahal mintuha. Sayyidina Umar umpat jua ya kah, Sayyidina Umar tuh umpat jua. Sayyidina Umar ya kah, itu diantara cerita sedikit ya kah tentang Sayyidina Umar. Abu Bakar Umar ya kah, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu adalah diantara sahabat Rasulullah yang istimewa. Kenapa? Karena Sidin dijulungi Rasulullah anak Sidin dua ikung lawan Sayyidina Umar ya kah. Yalah yang anu siapa tuh, siapa anak Rasulullah nang dikawini Sayyidina Umar, siapa? Ummu Kulsum lawan siapa? Zainab ya kah. Ummu Kulsum lawan Zainab ya kah. Itu ketika Sayyidina Umar kawin lawan Zainab, meninggal si Zainab ya kah, itu Sayyidina Umar ini dirabutkan oleh sahabat nang lain ya kah. Sahabat nang lain bisi anak bebinian itu hendak dikawinakan oleh sahabat nang lain lawan anak Sidin ya kah. Habis itu diantaranya ya kah ada sahabat Rasulullah yang bernama Sayyidina Abu Bakar ya kah. Sayyidina Abu Bakar rasanya ya kah. Nah, itu hendak jua bepandar Rasulullah, ulun hendak mengawinakan anak ulun lawan Umar kayak apa para sabian Nabi ya kah. Karena imbah meninggal anak Nabi Zainab, Sayyidina Umar nih sorangan nih duda ya kah, duda ya kah. Nah, jadi sahabat yang lainnya hendak mengambil berkat Sayyidina Umar. Jadi bepandai ya Rasulullah, ujar Sayyidina Abu Bakar, ulun hendak mengawinakan anak ulun lawan Umar kayak apa para sabian. Jadi jar Rasulullah lawan Sayyidina Abu Bakar, anu Abu Bakar ya kah, Umar tuh kena kawin lawan perempuan yang lebih hebat pada anak ikam, dan anak ikam kena kawin lawan seseorang yang lebih hebat pada Umar. Sekalinya anaknya Sayyidina Abu Bakar Aisyah ya kah kawin lawan Rasulullah, orang yang lebih hebat pada Umar. Umar kawin lawan Ummu Kulsum, orang yang lebih hebat pada Aisyah ya kah. Itu ya kah. Itu diantara cerita Sayyidina. Banyak para sahabat juga hendak, namun ya kah Rasulullah waktu itu masih mahadang wahyu, kededa kepastian lagi dari Tuhan siapa calon anak seorang ya kah. Habis itu beranjak beberapa hari mungkin ya kah, datang kabar wahyu yang memadahkan bahwa yang pacangan jadi calonnya Sayyidah Fatimah adalah Sayyidina Ali. Dah tahu Rasulullah Ali ini hendak jua, dan Ali nang disuruh Tuhan mengawini lawan Fatimah. Sudah ada sampat lawas datang Ali kujuk-kujuk ya kah hendak jua melamar lawan anaknya. Ini sepupu nih ya kah, mengawini anak kamanakan sepupu sang Ali ya kah. Datangnya ya kah waktu Sayyidina Ali datang, ucapan Rasulullah itu langsung ahlan wa sahlan marhaban ya Nabi, selamat datang ya kah. Dasar ini nang ditunggu-tunggu liai, dasar Tuhan tuh menyuruh ngawinakan anak undani lawan nyawa, tapi nyawa belum datang lagi ya kah. Nambah berdatang apa Sayyidina Ali mendengar bahwa lamaran ini nang diterima Rasulullah, himungnya bukan main Sayyidina Ali. Habis itu musyawarah dan ditentukanlah hari pernikahan. Nikahlah Sayyidina Ali lawan Sayyidah Fatimah. Nah, waktu nikah itu Rasulullah membaca satu buah khutbah yang sampai sekarang khutbah itu selalu dibaca ketika hendak nikah. Sambatannya khutbah nikah itu mulai zaman Sayyidina Ali. Waktu Sayyidina Ali kawin lawan Fatimah, Rasulullah nang membaca khutbah nikahnya sampai ini ya kah. Alhamdulillah ya kah, biasanya kah itu
Nah, itu sampai ini ya kah. Habis itu di antara keistimewaan Sayyidah Fatimah pulang ya kah yang perlu kita ketahui dan perlu kita ingat bersama pulang, bahwa anak Nabi Fatimah, Sayyidah Fatimah itu sedin haul sidin itu tanggal 2 Ramadan atau 3 Ramadan ya kah. Biasanya itu digabung orang lawan Sayyidah Khadijah biasanya, atau kalau di Martapura itu ada Abuya biasanya murlah itu awal Ramadan haul Sayyidah Fatimah, karena 11 haul Sayyidah Khadijah biasanya 2 kali ya kan. Nah, itu perlu kita ketahui juga bahwasanya awal pangkat wali itu mulai zaman Sayyidah Fatimah. Itu nang ada wali itu mulai Sayyidah Fatimah ya kah. Kenapa? Karena dulu ya kah, dulu sebelum Rasulullah meninggal, waktu Rasulullah masih garing ya kah, itu Sayyidah Fatimah ini duduk parak lawan Nabi. Jadi Rasulullah ini membisiki lawan Fatimah. Sekalinya nangis, Sayyidah Fatimah ini nangis, lawas nangis. Habis itu dibisikin Nabi pulang. Habis itu takurihing Sayyidah Fatimah. Kejadian itu lawas imbah meninggalnya Rasulullah ya kah. Nah, Siti Aisyah bini Nabi ini keingatan, baharin apa yuk Nabi itu berbisik apa lawan Fatimah nih. Bisikan pertama menangis, bisikan kedua tertawa, ada apa? Nah, jadi ditakuni oleh Sayyidah Aisyah, Fatimah, napa bahari Nabi itu membisiki ikam, bis itu ikam nangis, habis itu membisiki lagi lawan ikam, bis itu ikam tertawa, napa garang nang dibisiki Nabi di taling ikam tuh napa? Oh, sekalinya Abah Nabi waktu itu bepander lawan ulun bebisik lawan madahkan umurku jen Nabi kada lawas lagi, umurku kada kawan. Mendengar itu sedih ulun, nangis ulun ya kah. Melihat ulun nangis, habis itu Nabi itu kada sempat tahu bisiki lagi lawan ulun. Oh Fatimah, pemulaan keluargaku yang bertamuan lawan aku, pemulaan keluargaku nang mendatangi aku adalah ikam Fatimah. Dengar ke itu takurihing Fatimah, karena semeninggalnya Rasulullah itu kurang lebih 6 bulan Sayyidah Fatimah itu pun juga meninggal. Karena Rasulullah meninggal Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan ya kah. Kurang lebih 6 bulan setelah Rasulullah meninggal itu langsung Sayyidah Fatimah pun juga meninggal ya kah. Karena Sayyidah Fatimah ini orang yang paling dicintai dan disukai Rasulullah. Itu Rasulullah apabila ada tamu datang ya kah, biasanya Nabi itu biasa aja mendudukan orang kayak biasalah, sapa kemuliaan orang di situ, sekedar itu aja Nabi memuliakannya. Tapi kalau Sayyidah Fatimah nang belang lawan Nabi mah itu ulitnya ulit bener, kayak orang sepasang kekasih dudukan bapanderan tuh bilang rapat benar bapanderan. Itu Rasulullah lawan Sayyidah Fatimahnya kan. Jadi perlu kita ketahui ya kan, awal pangkat wali itu mulai zaman Sayyidah Fatimah. Meninggalnya Rasulullah yang menyambut kewalian itu adalah, yang menyambut pangkat nang disandang Nabi itu adalah Sayyidah Fatimah. Kada lawas 6 bulan aja disambung oleh nang lain-lainnya kan. Itu diantara cerita Sayyidah Fatimah. Dan perlu kita ketahui juga ya kah, bahwasanya Sayyidah Fatimah itu meskipun Sidin adalah anaknya Rasulullah, orang yang lebih mulia di bawah Rasulullah ya kah. Ketimbang nang lain Sayyidah Fatimah itu lebih mulia ketimbang Sayyidah Khadijah, dan yang bahkan Jibril pun itu lebih mulia Sayyidah Fatimah ketimbang Sayyiduna Jibril. Kenapa? Karena ini adalah darah daging langsung oleh Rasulullah ya kah. Nah itu orangnya begitu mulia, namun Sidin di rumah tangga itu mendudukkan diri sebagaimana apa perempuan. Di rumah Sidin kayak biasa ya kan. Semalam sudah bahkan Sayyidah Fatimah itu Sidin memutar gandum seorang ya kan. Menjakanya wayah ini tuh hayalat gitu, ini babahano Sayyidah Fatimah tuh nah mangkat bani membuat kekandaraan tulah kesubarang mabrek. Jakannya hayalan wah ini itu ya kah, Sidin nang menggawi seorang ya, jakannya wah Sidin sampai tangan Sidin ini bangkak memutar gandum tuh ya kah.
Habis itu menghidupi api sidin seorang, menyapu rumah sidin, menimba banyu miisi tajau jakanya kita ini ya kah, itu sidin seorang sampai-sampai ya kah dadani sakit saking beratnya menimba banyu. Itu akhlak yang dilakukan oleh Sayyidah Fatimah, dan banyak lagi akhlak-akhlak yang dilakukan sidin ya kah. Nah, walhasil bahwa keutamaan Sayyidah Fatimah itu sangat banyak. Perilaku utama sidin sangat nampak, bahkan lebih nampak daripada matahari di waktu zuhur. Beliau wafat pada hari Selasa tanggal 3 Ramadan. Jadi Sayyidah Fatimah itu sidin wafat hari Selasa tanggal Ramadan. Jadi beda ya, kadang madahkan tanggal 2, ada madahkan tanggal 3. Daripada tahun 11 Hijriah. Jumlah umur sidin adalah 30 tahun. 30 tahun umur sidinnya kah? Umur Sayyidah Fatimah itu 30 tahun, kurang lebih ulun aja ya kah? Ya Allah, anu maja sidin 30 tahun. Asidin dimakamkan di Baqi'il Gharqad. Semoga Allah Subhanahu wa taala mencurahkan keridhaannya kepada beliau dan kepada kita semua. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan sedikit lagi ya kah, kita mengenang cerita hidup daripada guru kita bersama, yaitu guru Sungai Jingah ya kah. Nah, semalam sampai mana tuh guru? Ingat dia sampai awal-awal majelis sidin ya kah. Awal-awal majelis guru itu pemulaan sidin itu bermajelis ya kah, itu sidin membacakan catatan-catatan yang mana sidin pernah belajar lawan arwah guru di sekumpul. Itu awal-awal sidin belajar untuk membacakan catatan-catatan itu ya kah. Habis itu berganti dengan membaca kitab dan lain-lain ya kah. Di antara karomat pengayulun menyambutnya di antara karomat arwah guru Sungai Jingah ya kan, nang ulun mendengar dari seseorang itu langsung mendengar dari orang yang merasakan gitu ya kan. Nah itu ada guru itu sidin punya murid, nama murid sidin itu As'ad, guru As'ad ya lah. Nah itu yang biasanya nyairakan guru dong. Habis itu karena dulu nani akhlak guru ya kah, akhlak guru itu guru yang penyairan guru tuh ya kah, itu saban bulan dibari guru duit 5 juta sebulan, 5 juta sebulan dibari guru duit maka nah, sampai berkeluarga dan dibari guru sebulan ini 5 juta gesan anu nyanyi biaya hidup ya kah, hanya kalau kada bagai menggiring guru aja ya kah. Habis itu karena mbah guru meninggal ya, mbah guru meninggal, jadi anu guru nih ya kah, anu penyairan guru nih keganangan ay modalnya bepander lawan bini, anulah kita beimit lah ada kayak dulu lagi bang. Dulu kan ada guru nang julungi, wah ini kan kita kada jadi beimitai nih bisa-bisa imit duit dah itu. Sekalinya malamnya ya kah tamimpi itu kayak hendak beracaraan lawan guru persis bang, mulai hari sebelum persiapan sampai acara, tuntung acara sampai bebasuh. Jadi waktu hendak bebasuhnya kadusah gin aja guru, kan aku nyuruh buan majid aja jasin bebasuh dalam mimpi nih dah. Sekalinya waktu tuntung kadusah gin jasin bebasuh, kan aku menyuruh buan majid aja kena bebasuh jasidin lawan guru penyairan guru tadi. Habis itu jar sidinnya kah, aku ada jasa tay, aku ada aja tebangun subuh hari ya kah, dah biasa oh sebelum mimpi guru bang bayang subuh, tuntung subuh, besumbayang subuh, macam-macam uritan dibaca. Nah pagi sungsung bini arwah guru menepang, kam hauran kah kada buai kenapa ke rumah dulu, datangnya ke rumah nih, sekali datang ke rumah nih julungnya amplok ya kah, boleh ke rumah buka amplok pas 5 juta. Malam esok temimpi pulang, mimpinya unda ada jasadai, unda ada aja. Paginya telepon bini sidin lagi, haur kah kada, datangi ke rumah, datang lagi ke rumah, julungi sidin lagi amplok, buka 5 juta pulang. Sampai titir 3 kali kejadian itu ya kah.
Itu diantara karamatnya arwah guru nang hanyarnya ulun dengar dari seseorang tuh dengar langsung lawan penyairan guru tuh ya kan. Waktu itu tuntung bebordahan di rumah sidin kesahan ya kan, bawa ke itu tuh ya kan. Dan ini pulang kita sedikit ya kan bercerita kehebatan ayahanda kita di sini ya kan, yaitu Al Habib Ahmad bin Muhdar Balgois ya kan. Itu diantara kehebatan sidin nang sidin meninggal nih ya kan. Apa itu bila ada sesuatu yang terjadi ya kan, ada sesuatu yang terjadi ya lah, itu ibu tuh ya kan karena datang ke Kubah ado-ado lawan Habib, malamnya jawaban apa yang terjadi itu di padahana anu ya. Itu diantara itu bukti ya kan, bukti bahwasanya para aulia Allah itu mereka kada wafat, cuman hanya sekadar ba'alih alam aja. Itu bukti ya kan, bukti. Jadi sampai hari ini ya kan, bila ada apa-apa takunib ini mungkin kalian tahu ya kan, takunib bila ada apa-apa ibu tuh adu-adu lawan Habib, malamnya temimpi jawaban apa yang diaduakan tuh ya kan. Jadi esok tinggal tahu anu sudah jawabannya, sidin nyuruh itu sudah. Itu diantara karamat ayahanda kita ya kan. Nah ini anu julakai lah, ini catatan ulun bahari julak waktu belajar lawan guru Sungai Jingah ya kah. Ini mulai tahun 2013 sampai tahun 2019 ya kah ulun pernah belajaran lawan sidin. Nah diantara yang barangnya kita mencari ya kah pernah catatan sidin baratannya penting aja bang padahan nih ya kah. Tapi kita baca mana nang pina asa cocok ya kah, pina kata pingalih penjelasannya nih ya. Nah ini diantara ujar arwah guru Sungai Jingah ya kah, ini sidin Bakesa waktu itu tanggal 22 bulan 2 2013 ya kah. Pengajiannya waktu malam Sabtu dulu ya kah. Ujar guru nih, ujar guru ya kah, pasan daripada guru-guru Darussalam dahulu ya sidin, pasan daripada guru-guru Darussalam Bahari. Ucapan guru-guru Darussalam Bahari mewasiati lawan murid-muridnya, diantaranya ujar kawanlah hati-hati, kawan hati-hati, kawan hati-hati. Artinya apa? Ini kita selaku orang yang pernah duduk di bangku pendidikan ya kah, atau kita orang yang pernah sekolah ya kah, dikit lagi nah 2 menit lagi ya kah, itu perlu benar dijaga benar guru lah, yaitu apa, yaitu kawan lagi sauki ya kah, perlu sauki jaga kawan. Karena apa? Karena al musahabah mu'atharah, karena orang bakawan itu menjalarnya sikap benar. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim bahasa Persia ya kah, ya ribat battar buda zamaribat bihaqqi dzatillahi somad, demi Allah yang bersifat somad, bermula kawan yang jahat itu lebih berbahaya daripada ular yang berbisa. Itu dalam kitab Ta'limul Muta'allim kan oke, bahasa Persia itu ya kan, ya ribat battar buda zamaribat bihaqqi dzatillahi somad, demi Allah yang bersifat somad, bermula kawan yang jahat itu lebih berbahaya dan lebih perlu diwaspadai ketimbang ular yang berbisa ya kah. Nah ini kita kaitkan pulang lawan wasiat arwah guru Baharilah Jasidin pasan guru-guru Darussalam Bahari, kawanlah dijaga, kawanlah hati-hati Jasidin Bahari. Itu sampat ulun mencatatnya kah. Itu aja yang dapat ulun kenang kembali daripada cerita hidup guru kita semua, yaitu guru Ahmad Zuhdiana. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca sedikit daripada manaqib Sayyidatuna Fatimah dan guru kita bersama, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita berataan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkah kita hadir di tempat ini, Allah mengampuni dosa kita dan dosa orang tua kita,
kita, serta dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan dengan sebab kita hadir di tempat ini, dengan sebab kita mendengar sedikit daripada cerita hidup para aulia Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan athar, Allah Subhanahu wa ta'ala membukakan hati kita. Semoga hati kita dapat memilih pilihan hidup agar kita dapat mengutamakan dunia ketimbang akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin.